acá está la casa de campaña que yo la hice. Está acá, que ahorita no la puedo abrir bien, pero bueno, ya la pude abrir. Y acá está la casa de campaña, chicos. ¿Ven? Y acá podemos ver que está bien hecha la casa de campaña y me faltó un cuadro de allá para un lugar. Y también ahí está mi hermano y mi hermano otro que estaban ahí viendo la fogata. Y pues ya saben, chicos. Y luego, chicos, denle su like y su me gusta y suscríbanse a este canal, chicos. Bye, nos vemos en otro video. Adiós. Hola chicos, soy Gustavo. Bienvenidos a otro canal. Perdón, chicos, estaba haciendo tonterías. Ya voy a hacer tonterías. Chicos, denle su like, por favor, porque si no nos vamos a llegar a los millones de suscriptores, chicos, por favor. Denle su like, su me gusta y ya saben, chicos, suscríbanse. ¿Qué vas a hacer hoy? Y ahorita voy a dormir acá y mis hermanos están en la casa de campaña haciendo tarugadas y ya saben, chicos, mis hermanos haciendo tarugadas y yo acá haciendo un video, chicos. Eso es justo. ¿Cuándo vas a irte a dormir? ¿Sí? Y luego, chicos, acá estamos con los bombones y estoy haciendo acá la fogata. ¡Hola! Y acá estoy cocinando un bombón y mis hermanos allá están y ya se los había explicado, chicos. Y luego, chicos, suscríbanse y ya se hizo de noche, chicos, y no sé a qué horas nos vamos a dormir, chicos, pero denle su like, por favor. Y también, chicos, hagan videos de tarea porque ya se los había explicado en otro vídeo, chicos. Por favor, chicos. ¿Qué vas a hacer mañana? Mañana voy a dormir otra vez en la casa de campaña y a la hora de, no sé a cuál hora, pero no sé a cuál hora, pero nos vamos a despertar a no sé cuánto hora. Y chicos, hay que hacer videos de tarea, no de Minecraft y no de jugar, chicos, por favor. Y denle su like, su me gusta y abajo de los comentarios tienen todo, chicos. Adiós, chicos. Nos vemos en el próximo video. Adiós. ¡Pum!